Jangan lupa like dan komen dan subrek, subrek apa? Subrek. Ini kurang dua ya. Surkait. Subrek apa? Surkait. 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 Iya. Apa? Subscribe. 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 Teh subscribe. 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 Kenapa tinro? Kenapa langsung tahu-tahu? Tena nana mereka ada darah. Kenapa? Weh, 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 weh. Bagaimana kau? Tena nana hargakan ini. Nanti pajakan ini. Nanti pajakan ini. Tena nana hargakan. Namanya kau ngapa lala? Tiro-tiro teai anne hotel, teai timurung. Anne makang raja-raja tallo. Ana sekolah pole mae ri inni. Lolos kinne. Tena. Yang ngaseng minne manraki negara, yang ngaseng minne. Tena. Apa juga baik? Apa jadi jampa-jampa? Jampa-jampa. Sana tu menarik jampa-jampa. Ya, ini taman. Te taman ini tempat ziarah kubur. Kuburan nenek-nenek apa? Nenek apa ini? Pati kadang-kadang ini. Itu apa tahu anu ya? Ya, nenek, nenek, nenek. Ya, anu, Deng Mas. Deng Mas, Deng Mas, ya. Ada, ada, ada. Tako tama punna tena keperluannu. Demo itu lo teji pajagan. Apa lu kana tena kepajaga? Kami buktina. Tena ko. Kama. Tena nenu ciniki. Tamu harap lapor punna sikola, massing nabaca. Injo nusulo jako tama mae, kamu tak kereta. Diduri tulisanna, tena dicini. Tamanna anne umur 30 taung. Mantareng, weh, boli, spanduk. Spanduk baru. Angapa nakaero ngaseng tappaki? Bela, sulo, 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 sulo. Sulo, sulo. Tama ke. Kakoro ero ngapa? Kau tinro-tinro. Ya, maki pai tinro-tinro. Teh hotel, teh hotel. Bajiki suasanana di sini, banyak angin-angin. Gimana lagi deh? Nah, kontar korok peminjeng. Bawa ngaseng ko cara-carana. Apa cara-cara? Nanti. Biasa tau, sambarang napirui. Sambarang napirui. Jadi, mana ero kimmiru, kamai kimmiru? Baluki pirunnu, baluki pirunnu, atau pada kucikangi. Tadi tongi, rokonna ngaseng namanya. Kadena. Kadena, kakatte, ero ki anu to. Bajika. Tena anne anu ngaseng rinne, anu pahlawan. Tena anne apa peraturanna anne? Seandaina, tena seandainya dikana, maka bencong-bencong kulleji. Injo, makam raja-raja rinni. Tena kulle tama-tama taua. Jadi raja kulle tama. Ya, tonji kana raja. Jadi katte warga masyarakat ka, ngapa? Kulleji. Pokokna antama mako, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Sitonga, supaya. Bukan ini lagi berdua. Bukan lagi ini berdua. Apa kacamata? Kacamata ki, sassanna kapang? Kau nampa ciniku kamen deh. Oh, iya. Bindo. Bindo. Bawang, bawang, no. Kamu kau japa-japa, tiap apa tiga anu-anu mana? Dia lagi minawang. Iya, dia jadi artis. Bella jako. Coba piru tahu kau. Apa sambarang anu? Parkat. Security loh. Baru mata pelajaran Indonesia. Itu matematika. Malu, malu di sekolah matematika. Anu, apa sih? Bahasa Inggris. Apa lagi tau Inggris, tau Mangkasara. Oh, padulu ini masa. Mana moro-moro kampus. Pada nabongka jurusanna. Ini injo anak-anaka. Jai gio-gio darang. Tepakarang sumpani tena nucinikka, nukana teaka security. Ih, nia'. Nia' tojeng tira tinro. Nia' tojeng nami sikola injo anak-anak injo. Panrang tongi negarana injo. Woi, apa napare tira-tinro anne? Naiko sikola. Tinro. Suluku, suluku, suluku. Bangi ko, bangi ko. Tapi dia siap. Ada, ada. Assulu', assulu', Pak.